Сүрүн сыала диэн үлэтэ суох малоимущай дьиэ кэргэн ийэтэ дуу, аҕата дуу или сокуоннай хаастаах оҕото дуу бу контракт түһэрсэн биһиэхэ эбэһээдэлистибэ ылынан дьарык тэринэн ол дьарыгынан эбии үп киллэринэн кини бу кыаммат араҥаттан тахсыахтаах диэн. Маннаттан бу услуга оҥоруутугар основном бэриллэр. Манаттан бизнес-план ирдэнэр уонна этэллэрин курдук ити малоимущай буолуохтаах уонна Манна урук бастатан туран туохтар көрүлэллэр этэ имущественнай хайысхалар, ону билигин ол уже отменяйданан билин чисто доходун көрөбүт уонна бу кини кэйирэн комиссионер көмүскүөн наада. Үһүс хайысханан буолар кэтэх хаһайыстыбаны сайыннарыы. Кэтэх хаһайыстыбаны сайыннарыы диэн бу киэҥ араҥа, ол эбэтэр бу сүөһү, сылгы иитиититтэн саҕалаан кус-хаас, тепличнай хаһаайыстыба, оҕуруот, скороспелка, бу кууруса, сибиинньэ, кролик и так далее ник туохтары дьиэ харамайдарын атыылаһыыга, иитиигэ уонна кинилэргэ аналлаах анал хаһаайыстыбаннай тутуулары оҥорорго материалын ыларга диэн бэриллэр. Уонна бу хайысха иһинэн бу оттуурга, мастыырга, сири оҥорорго анал техниканы уонна анал ол техникаларга оборудованиены ыларга эмиэ бу хайысхаҕыттан туһаныахха сөп диэн. Маннаттан биһи биһи күҥҥэ уопсайа 28 кубата бэриллибитэ, отучча кубата. Ол онтон бүгүн күҥҥэ биһиги аҕыс кубата остатоктаахпыт. Онон манна билигин даҕаны биһиги үлэлэһэргэ туохпут баар диэн этиэххэ наада. Сүөһү сылгы атыылаһыытыгар мин рекомендуйдуум мантан күһүн билигин дьон сүөһүтүн сылгытын эһээри сылдьар дьонтон атыылаһан ылан сүөһү төбөтүн харыстыырга эмиэ биир стимул курдук маны туһаныхайын диэн ыҥырабын. Улуус олохтоохторугар ыҥырыам этэ. Бу социальнай контракт өҥөтүнэн туһанын, көмөтүнэн туһанын, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр үлэ булунаҥҥыт, дьарыккытын тэринэҥҥит, эбии дохуотта киллэрэҥҥит, кыанар араҥаҕа тахсарга үлэлэһин, хамсанын диэн ыҥырабын барыгытын.